Ngeli xesha phakathi kweenkundla zasemagqatheni uthunywa ngumama notata, bayabuza uba bendihambe njani apha endleleni. Itsho shaqirha, amawele ngamawele. Sihambe njani mani phakathi kwendlela yethu wexesha? Mzali wam mani, mandibulele masicamagusha. Sihambe kakuhle mani mzali ngexesha masicamagusha. Kubonakale siyicela mani indlela phakathi kweenkundla zakomakwethu ngexesha camagusha. Kabonakala siziyaleza ubana size phakathi kwezi nkundla ngexesha masicamagusha. Siziza kumama wethu ngexesha masicamagusha. Khawube khona shike mzali mani ngexesha masicamagusha. Phakathi kwendlela zethu mzali masicamagusha. Kasimise nayo itrafiki mzali ngexesha masicamagusha. Nditsho kwamna lo mzali masicamagusha. Ngumntu ohlala kude kaloku ngexesha masicamagusha. Bonakale ndicela nakweza nkundla zaphakathi kwethu. Kwathi uhamba mhlekazi masicamagusha. Ngoba kaloku kuthiwe ndisemadolweni ngexesha masicamagusha. Losakwathi umzali wakho ngexesha masicamagusha. Kabe ambulance mzali kulaa plane ngexesha masicamagusha. Omakala ndizofika mani ngexesha masicamagusha. Ndimona kutsho kaloku andami ndedwa masicamagusha. Benditshilo mos sigqogqile kwiinkundla zakumakude before sihambe masicamagusha. Sacela indlela masicamagusha. Ndibona ukuthi mani sihambe kakuhle mzali ngolo hlobo. Ewulele ndiyabazo nozala bam ngamawele. Mama nomntana bayabulela manyakazi. Xa kubonakala uba ndihambe kakuhle ndibeka ngokubeka usikhwasini. Siphezu kwecimbi ke makazi uba sizawunyusa ibhekile. Kodwa uthi umama nomntana sicela nokhulula imixakatho. Niphinde nibuyele entumbo. Xa sishube yonke into bomakazi, umthetho nizawufumana phakathi kwegumbi kamama notata. Ndicela ungome namandla. Noba ziingoma ezimbini kuyokwazi uyoboleka ibhekile kulaa mhlekazi. Chosi! Nina nina lenjandilelanga mna. Ngoba nina lenjandilelanga. Oh! Ngabantu abangahambiyo, nabantu abangaxhentsiyo. Udiniwe uyosela. Ngoba sinengxaki, kunzima. Abantu abahambi ntombi, kuhamba abantu abahle. Ucenga bangathatha ubhilorho. Phuma ume ecaleni, qhwaba isandla, makazi ubudiniwe. Camakho. Bahlekazi, andiniva mani. Andiziva iintsika zenu. Masicamagusha. Andiziva mani iintsika zenu. Velela kude. Ukatyeni ke, xa sombela, ombela kuvele umntwana ngesihlandlo. Masicamagusha. Uyayiva le shidi ibhuda ngoba kusezoxhentsa intombi. Masicamagusha, ndindlela kumhlekazi uzawubaphandle. Ugqiba kwakhe angabonakala ungabonakala. Bakhona nje bangakhange babonakale ngoba bafikayo ngoku. Masicamagusha, ndibathe popo. Ndifuna ingoma enamandla. Ndindibethele amangoma nziya. Masicamagusha. Khawundenzele ulatshona ilanga. Bahlala. Hayi ndiyakhwala shem. Fikelela ixesha siyuzibhekile. Ubudlelwane balapha busebenza mnyama. Bojwarha. Masicamagusha. Kuyacaca sikwenye inkundla. Yasemajwarheni. Masicamagusha. Kuyacaca uba kudalwa igqirha. Kusebenza igqirha. Isibeleko samajwarha. Kuyacaca uba kudalwa umntu oneziphiwa zonke zobugqirha. Masicamagusha. Kuyacaca kudala umntu ongoyikiyo lidela kufa. Masicamagusha. Kuyacaca kudala umntu ofuza abantu bebephila nabantu abaphilayo. Umntu othi xa ethetha mna ndijike. Andijikwa. Asoze ndijikwe nalithongo. Ndizama usondela bona nje kwikhankatha. Xa ndisenjenje. Masicamagusha. Yenza le nto. Andizokuma nto nje ndifakele ibhisi leyazi masicamakusha ndidalwa phakathi kwezankundla ke mna ke zasematshaweni zakwamdange zakatshiwo zakabhosobenza zakangwenyabana zakwarharhabe zakwaingwe zakakhawuta zakabulawa kodwa mna ndikuthatha mna ndingundaye ndingungqungqushe ndinguhlamba ngobubende mna ndikudakile mna ndingundamase ndikuziqelekazi kanti ndinguletha ndingulibele mna ndingukwangesho ndikusondezane ndingugqala mgqubeni ndingumentuka mna ndingutyebeleke masicamakusha ndithi kuwe ke khangatha lam amaboleka ibhekile emntaneni nekhaya uzozinzisa apha masicamakusha anjengomntu alikhakathwa phila inyusele ebhekile kwangokwakho masicamakusha ndingungconde mna ndingutshaba mna ndingutogo mna ndingutsolo bendonga ndingutshawe wakwamdange wakwatshiwo wakwabhoto manyoka ngwenyamana wakarharhelo wakabingwa wakakhawuta wakabulawa masicamakusha sixhentsa nonomvuma kufa basemajwarheni abathi xa bethetha mhlekazi sime ngokwezindlu kutsha sigqubhukelwe zizikhakha masicamakusha iintsibi zethu zange zichithwe phakathi kwekhaya kodwa kunani kudalwa igqirha elizazoya ngokuphakathi kwezinkundla kudala sinkqonkqoza kumzi omkhulu ophakathi nomncinci masicamajeni kwenzela into yoba sizokwazi into yobana masiwelele ngasentla ngoba ngoku sihleli ngasemnyama phakathi kwezinkundla zasemajwarheni. Nalapho kwikhalile nje ikhaliswe sithi ngoba bezinintsi intetha phakathi kwekhaya. Wathi xa thetha ukungawo amandla amathathu ndilindele umalume wam mna masicamakusha uzandixhoma ibhekile ngoba mna ndifuna uxhonywa nguye. Ibhekile kayixhonywa noba ngubani na egqirheni bawujwana ukuve xa kusithiwa umntu akathanjiswa nangubani na senza umfuziselo njalo ngeveki lobomi. Nam ndake ndawenze lo msebenzi majwarha weza ngethongo phakathi kwezankundla zamampondo kumgulu wasekhaya. Kwathiwa mama ndithunyiwe manokwenza imvuma kufa phezu kwenkundla yakwaleta. Ndathi ukuba igqirha lam liphila jwarha zange ndilinikele umva ndathi tata mosidala phakathi kwenkundla sasaphi sasemandakwendeni. Salala senza umfuziselo phi esibelekweni phakathi kwezankundla masicamakusha sanikwa zonke iimfihlelo zakwaleta namakhandlela makazi masicamakusha. Loo nto ndinegunya ndikwazi ukuma ndithethe ngoba ndinadala mna for lo msebenzi. Apha kwakukumini ke ngoko ngeveki lobomi kwakukudala ukufa ndandisele ndigodusiwe ngutshawe nelaa elathi xa lithetha wena ungunonkundla wena ungunoxhaka wena uzawulungisa amatyala ekhaya wena uzawudabula amazwe kodwa nizawudibana phambili. Watsho utshawe masicamakusha inyangwe elongwefu ezalwa yindlovukazi kuthiwa zidle ngokuswela umalusi ophuma phakathi kwenkundla zakwabhayi zakwakhetsho kuthiwa uyinyama emnyama ecandizizwe kwaye inyangwe phakathi kwenkundla zasemantandeni kodwa utata lamtshintshi ithongo masicamagushe lapho ngokugoduswa kwadabana kwameka kafulashe kwasikhathi phakathi kwenkundla zasemagqirheni. Masicamakusha ndizama nje ukwenza le nto kuthiwa ngumhlahlandlela sekhaya ngoba ibhekile imihla. Masicamakusha amakhandlela alayitile phakathi kwezinkundla ngoba khona esithunywa phakathi kwekhaya. Sawusondela kuwe ke mamcirha ngengoma enamandla qalisa umsebenzi wakho ke mhlekazi omhle masicamakusha phakathi kwezinkundla ke zasemajwarheni phakathi kwenkundla yasematlaleni. Uxolo kunye ubuhlelo engakhange ndikukhankanye andikudelanga ngoba ndibazi kodwa funeka ndinichazele ngezintlo lobomi. Sawucela ingoma enamandla ke magqirha sekhaya egqirha lizokwazi ukusondela kule bhekile. Camakho. Gonyamise malwa.